Direktur Utama PT Semen Padang, Rektor Universitas Negeri Padang, beserta Senat Akademik Universitas Negeri Padang memasuki auditorium, disambut dengan tari galombang. Hadirin dimohon berdiri. Cupak panuah gantang babubuang, jatuah ka alam tigo luhak pusako di Minangkabau. Jo salam sambah di anjuang, mintak maaf ka nan banyak, ukua jo jangko nak jan talampau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talatak puntiang di ulu, di bawah kumpalan tali, aso mulo kato dahulu, tigo limbago tarajalin. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Talayang siriah jo pinang, talatak dalam carano, siriah sacabiak mintak dimakan, pinang digatok mintak dikunyah, nak sanang hati urang nan basamo. Kok nyo siriah alah dimakan, pinang alah digatok, tampek nan alah tasadio, jalan nan alah dipaluangkan, mamintak kami kapado Bapak Rektor sarato rombongan kasadonyo, anyolah langkah ka tampek resepsi acara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.